はじめまして。はい。あの、はじめまして。もう、亀口先生はもう万感の書物をお読みになっていらっしゃって、まあ、それでまあ、あの本のまあ、価値がお分かりになって、いらっしゃると思うんですね。で、私、学生時代に、まあ、亀口先生の、指導を受けていて、下川君、これどうっていう感じで勧められたんです。で、読んでみたらすごく面白くて、まあ、どっちかっていうともう初恋の人みたいな感じで、他と比べようがないあですね。で、あの、ね、そんなに他と読んだことありますかって言われても自信なくて、で、ね、感じとして平井さんすごくいろいろ知識もお持ちでいらっしあ、とんでゃって、もないです。当然ね、プロとして書籍に接していらっしゃるので、平井さんの個人的な感想って結構私信用してるんですよ。個人的な感想ですか。で、どうです？いや、もう、あのあんまりね、もともと心理学を学んできてるものではないので、本当に、なんて言うんでしょう、何も知らないで、第一読者っていうんですかね、として、知識がないものとして、それでも理解できるものうんうん、が必要かなというそうです、ふうにはそうです。思っていその通りでるので、す。はい。もう素人だけれども本になった時に誤解がないようにという思ってちょっと作業に渡っているんですけど、本書はすごいなんでしょうね。本当に先ほどから上口先生おっしゃっておられるように臨床心理学だけではなくて、もうそれ以外のいろんなジャンルに言及している本なので、面白いですよね。なんか読んでいても、なんかいろんな知識に触れられるという意味では。なので、あの、タイトル案をちょっと考えた時にも少し触れたんですけど、もう、今までは物理学だとか自然科学的に時間を捉える話の方が多かったと思うんですけど、ジャンル的には。なんですけど、それを心理学というか臨床心理の視点で時間を語るっていうのが本当に新しい視点だなと思って、タイトル案にはぜひそのあたりを出していきたいなっていうふうには思いました。そうですか。うん、そうそう。もうそろそろ署名をね、確定しなきゃいけないので、そうですね。私自身もね、この、まあ、2年、3年、もっと前から、そのままの翻訳はできないけども、うん、でも臨床っていうだけにしたり、家族療法とか家族支援だけだとちょっと不十分だし、もうずっと考え続けてます。で、かなり絞り込んでですね、当面、今のところですね、到達点で一応言っておきます。で、これもまだ最終的に、まあ、宮下さんのその最終的な判断も重要なので、それに向けてなんですが、ここのところ、平井さんとはやっぱり、まあ、それがいけそうかな、どうかなっていうのが重要なので、タイトルとしてはあまり長くできないし、現代もタイムズ・オブ・タイムって非常にこう反復的な詩的な要素のある、非常に抽象度も高いんだけど、シンプルなタイトルで、日本語に当てはめた時に、これもいろいろ考えたんですが、一つの案としては、時間の多様性、というタイトルで、サブタイトルで、心理療法事例の対話記録からということで、その我々の分野だということと、その抽象的ではないかという懸念に対しては、事例であるということと、対話記録。もともとベルトランド博士は、その対話療法というところが今の到達点ですね。家族療法も当然だけども、一対一の個人も対話ですし、広い意味での対話というものをクローズアップして、私も今そこにちょうど来たんです。だから40年ぐらいのキャリアの中で、個人か夫婦か家族かシステムかもあるんだけど、我々の仕事としてはやっぱ対話だと。で、今のこのコロナもそうですが、こういうインターネットを通じてもこれ対話が成立してます。それから対面の対話というのもこれ独自であるし、我々はまさにそれで直接の場を共有して相手の息遣いとか体の微妙な動きだとか体温だとか、そういう五感を通したやり取りが前提になって、それはいきなりことはならないけども、それを前提にしながらノンバーバルのコミュニケーションと
目配せだとか、これ1対1でもあるし、特に夫婦療法、家族療法と複数になると、実はこれも非常に多彩な、ちょうど演劇の、脚本が必要になってくる。で、この脚本的要素がこの本の中で、事例がですね、たくさんあって、これピランデーロの影響多分僕はベルトランド、それからボスコールを受けてるんですね、イタリア人でノーベル文学賞を受賞してる。で、やっぱり脚本にしないと、この生の我々のその心理療法の特に言葉以外の部分のやり取りで成立する対話、誤解、混乱、非常に生々しいドラマチックなんですね。で、これがこの本の中で理論とともに実際にもういくつもの事例が展開をしているということが強みだと思って。で、これは多分下川さんも実感しながら他の本にはないなんか魅力を感じて、一生懸命その翻訳のね最初のスタートのところを作業を進めてくれたかなというふうに思ってます。ちょっとここのところ今私の実感を平井さんとそれから下川さんのにも伝えて、もうじきベルトランド博士入ってくるで、日本側としては一応まだ初めてですかね、これ3人顔合わせっていうのは。この段階に来てやっぱりこれやっとかないとそれぞれ立場も今までの成り行きも違っているので、一応その3人のチームとして私なりにくくったというか。下川さん、ちょっと先ほどの話の続きですので一言どうぞ。そうですね。要するにノンバーバルコミュニケーションですよね。はいはい、でこれすごく私大切だと思っていて、今私2カ所で仕事をしています。刑務所とインターナショナルスクールのスクールカウンセラーなんですね。で、刑務所の場合は、受刑者の方は、いい答えをするんですよ。もうしたくないですみたいなね。でも、この体の動きで、やっぱり違うんですよ。例えば、講師の方に向いてないとかね。で、足をブラブラさせてるとか。で、集中してないんですよね。で、自分の癌になると言ってるから、あれおかしいな。で、すごいヤクザみたいで、こんなおっかない人もいるんだけど、机の下で膝振ってるんですよ。なんかストレス感じてるんですね。で、だから、そっちの方を見てる方が、真実がわかるような気がしています。それと、インターナショナルスクールなんですが、私、英語できないこともないんですけど、そんなネイティブじゃないんですね。で、そうすると、やっぱりボディーランゲージがすごく助かるんで、そっちを見てる方がですね。本当に、それ多分、対話だけ、起こしたら、全然つまんない内話になってしまうと思って、やっぱりこのタイムスに書いて、いろいろ書いてありますよね。子供が背中に登っただとか。ああいうのがあるから、映像として浮かんでくるような感じがある。で、時々その言葉に関しても、この時セラピストは、温かいゆっくりな声を使ったとかって入ってる。で、すごく参考になります。今、あれですね。それで、沖山先生は入らないんです？いや、沖山さんもちょっと入って、そうですか。言いましょう。Hello. Hello. Good afternoon. Is there? Nice to meet you too again. はいはい。Hello. Hello. Okay. はじめまして。Hello. I'd like to introduce editor, Japanese editor, Mrs. Hirai. Nice to meet you. Nice to meet you too. 下川さん、ちょっと平井さんのことを紹介してあげてください。はい。She's an editor, and just now we saw her kid. She's 4 years old. Now I think your husband take care of him. And Professor Kameguchi described her. She's a very serious editor because there are a lot of European culture book in play, and she checked all these detail things,
And so we trust a lot. Thank you very much, because I know it's a terrible task to try to put everything together. You know, I did the same for the English edition of the book, and of course it's much easier from Italian to English to check all the sources and so on. And despite that, it took me an enormous time and effort. So thank you for your time and effort. You're welcome. もう一人、日本協会の、今ちょっと訳した方がいいかな。はいはい。はい、どうぞどうぞ。ミスター沖山先生。Good afternoon. Nice to meet you. So he's a other person who I mentioned this organization. It's Yes. He's a chairman of that club, and today we are using a room of this organization. Professor Kameguchi talking from there, and this is the first time we united together. Yes. We hope to develop this in the future. Very good. So what's the Let's start today's meeting now. Okay, I'm ready when you want. Anyway, I have my first printing of draft our book. This is Japanese version of contents. The table of contents. You can see? Yes, I can see. I cannot check it very well. Yes, yeah. From preface, prologue, and first chapter, and this is the last part of 7, 8, 9, and 10, chapter 10 in Japanese. If you say that, I believe you, because I think it's my only choice is to believe. Yes, completely different from Italian and also English version. Okay, let's start today's meeting. Please, Shimokawa, say something about our today's topics. Anyway, you can start it. First, we want to share this process of editing. Maybe Ms. Hirai can explain directly for us. So now where we are. 平井さん、今どの辺のところをやってらっしゃる？仕事としては。今亀口先生にもお送りしたんですけど。初稿ゲラをもう組んでお送りしているところなんですけど、先に8章までをお送りしてまして、で9章、10章が今また通語訳のチェックをしているところなので、それが終わり次第全部初稿ゲラに、どうぞ。So from first and 8th chapter, almost done. Now, Ms. Hirai checking into translation of chapter 9 and chapter 10, and we'll finish. And after that, she will send to Professor Kameguchi. He do final check. Okay, so we are very near the completion of the end of the thing. Yes, I think so. It's fantastic. So actually we are in schedule, because it's May and we are arriving to the final chapters in probably by the end of May. We will have the editing completed more or less. Yes, maybe we need more 1 month. 平井さんどうですか？あと最終のその製本仕上がりまでの大雑把な見通しはちょっと今のところでアバウトでも共有したいんですけども、仕上がり、本として一応仕上がる、編集作業は
通常であれば初稿ゲラが上がってから1ヶ月から1ヶ月、2ヶ月ぐらいで、仕上がるので、私の方の予定では7月中に積量できればというふうに思っていたんですけど、亀口先生がもう今度月曜日には初稿ゲラをお戻しいただけるということなので、もう私の10章までのチェック次第になってくるんですけど。今日、ここ数日で、詰めてもうやれたので、多分残りの3章っていうのはもうすぐに終わると思います。わかりました。だからもう5月中にその作業は終えると、残りで。はい。わかりました。そうすると7月には刊行できる状況。7月に積量といって印刷に入れるので、そうすると、ね、はい、お盆明けに見本が出るんですね。はいはい。7月の中旬。8月中旬ね。8月の中旬。はい。じゃあ、それちょっと伝えてください。はい。Ms. Hirai explained me detail, but result is middle of August, start to sell. Okay, so already in middle of August. Well, that's quite early. You finish and we are immediately on the bookshelves. So that's fantastic. So if we are thinking about a online event for the launch, could be in the early autumn, something like September, maybe October, something like that. Yes, I think so. 9月10月に出版イベントオンラインで。ができそうだということなんです。今のことがはっきりしてくると非常に重要なのはですね、まだ十分に伝わってないかもしれないけども、下川さん子育て合同委員会の、はい、講座の案内っていうのは見てますか？見ていません。臨床心理士。すみません、見ておりません。すみません。それは受け取るあれはないんですかね？臨床心理士の全員に配布を。先生、私、臨床心理士取ってなくて、公認心理士。公認心理士。はい。ですね。はい。じゃあ、そこのところちょっと確認しておかなきゃいけないので、この子育て支援講座というのを年1回やってます。はい。で、これの今年の予定が、はい。9月のね、はい。この記念イベントにそれは直結してくるんですね。はい。それで、その日にちが9月17日に、丸1日、もうすでに編集が済んだ、はい、子育て支援講座の内容を、はい、インターネット配信します。はい、朝10時から4時半まで。朝9時ですか？朝10時から午後4時半までね、丸1日かけて、はい、講師3人が、はい、子育て支援に関する今年は孤独をどう対応するかということで、はい、で3人の講師が話をした後、はい、シンポジウムをやります。はい、シンポジストと司会がね。はい、でこれに参加するのが、はい、臨床心理士の有資格者5000人、はい、5000人が視聴してます。はい、ということで、この人たちにこの、翻訳本の紹介をすることができるように今段取りをつけつつあるので、これが今日平井さんに参加してもらったこのテキストはですね、福村でテキストを作成をして、送付します。それと合わせてこの本の出版内容の案内ができると。ですから5000人が全員臨床心理士の有資格者ですが、この本が出版もされたということを知ることができるということですね。これが反則には非常に重要だと思ってるんで、ちょうどタイミングで合うので、この予定をベルトランド博士にちょっと伝えてください。Professor Bertrand, I will send you email detail about our event, but now he shared
basic his idea. Mhm. September 17, there are very important event for who has a license of counseling, and クリニカルサイコロジストと言ってもらって。clinical psychologist, Okay. almost 30,000 people, but inside divided. And Mhm. Professor Kameguchi is chairman of supporting child. And this section, there are 4,000 clinical psychologists, 5,000。 5,000 Unbelievable. psychologists belong to there. And there's this day, there's event, and there are three main speakers. They talk about loneliness. This year, theme is loneliness. And after that, Mr. Kameguchi have time. And in that moment, he'd like to share information about this book for everyone as a publishment, advisement. He think it will affect very well. Oh yes, Yes, I think so. I think it's really a perfect time, by Yeah. the way. Perfect timing for the book on time. It will be, Yes, yes. I think so. で、この平井さんにもこの9月の17日に、オンラインでの配信ですが、多分今参加申し込みを始めてて、これ佐藤さんも関与しているので、その情報が佐藤さんから入ると思うんですが、おそらく申し込み開始してすぐに、この5000人の定員が埋まって、2週間ぐらい申し込み期間があるんだけど、最終的には多分1万人コース申し込みがあると。で、1万人の申し込みに対して抽選で、定員で設定している5000人に当選の、知らせを出すと、こういうイベントです。抽選で、はい、それちょっと伝えてください。これも重要。In the past, in general, usually 10,000 people try to participate, but there is a number limited. Usually just 5,000 people can join this meeting. It's a very popular event. And also, Ms. Hirai's company organized this event. So it's very important Ms. Hirai joined today's meeting. Oh yes, because I think that would be the perfect moment for letting people and the topic it's very relevant actually to to family therapy and similar ideas. So I think it would be a fantastic moment to advertise and to make public that the book is there. One more big issue about our event, because government set up a new department for child and family support sections. これ子ども家庭庁のことなので、ちょっと下川さん分かる範囲で子ども家庭庁を日本政府がスタートした、そのニュースだけちょっとニュースとして。これはどっかの省庁に所属してるんですか？それとも内閣府、これ下川さん把握しておかないと。なぜかって10兆円からのその防衛費に対抗するぐらいの大きな岸田政権の一大テーマですよ。で、僕はこれに合わせて意識してやってるんです。数年前から。Okay, try to explain. This is a political issue. In Japan, we'll born new minister of family and child support. Will start very soon, and their budget is like a budget of defense, military defense, very huge. So, Professor Kameguchi thinking also this timing.
Yes, because it will mean that maybe people could access counselors could access family therapy as a possibility of supporting families, and this will mean it will be budget for training people and for people to get interested, and so that would be would be a good boost actually. Yes, I think it's a first time for Japanese society. So actually, you are coming out with the book right in the right moment, I would say. Yes, I think so. It's very timely. So I think it's very important from learn from Italy 40 years ago. Italian government closed all mental hospital, and the family are supporting family member who has disease, but we don't know how to do this. Yes, because actually, we actually in Italy we didn't know either, so it was a complete mess at the time because everybody was wondering how can we support families, and actually that was the moment when family therapy became important all of a sudden, and the systemic movement began in Italy. So maybe because you need some political action in order for some model to become relevant or irrelevant. So if there is political action over there, that would be the moment to boost the idea of family and systemic clinical work and clinical training, I think. And at that point, we need books for people to read. Yes. Okay. で、もう一つの要素は、日本ではもう40年前に家族療法は紹介されました、アイデアとしては。だけどそれはごく一部のクリニシャン、サイキアトリストだけがスペシャリストとして受け止めて、やってきました。で、今必要なのはもっとジェネラルなクリニカルサイコロジストだとかプラクティショナーが別にファミリーセラピーのスペシャリストじゃなくて、ジェネラルクリニカルプラクティショナーで、彼らは子どもとファミリーをサポートする。で、その時にファミリーセラピーだけじゃなくてシステミックアプローチといった今の考え方、この本で展開している考え方が今必要になった。で、別にそれを採用するのはファミリーセラピーのスペシャリストになってしまわなきゃいけないというんじゃなくて、あらゆるところで子どもや家族に関わるサイコロジストはそのアイデアとか技法を使えると。だから知らないでいる必要がないと。で、そのためにはこの本に理論的な基礎と事例の具体的な記録、対話記録、理論だけじゃなくて先ほど言った対話の記録ですよね。スクリプト、脚本が書かれていると。それはノンバーバルなことも含めて、これが極めて重要だと私は思っています。これちょっと伝えてます。I think Professor Kameguchi think this is a critical period of Japanese family therapist because in Japan already 40 years ago, family therapy entered, but very narrow, very specialist who do family therapy should be family therapist. But now that will be necessary. In general, psychologists should know family therapy. It should be more expand this technique and theory idea for all psychologists. This book might help this theory and especially this case study with dialogue, include nonverbal communication. That is Professor Kame think value of this book in this moment. Yes, we always thought that the systemic family therapy idea could be useful for every practitioner rather than just for the specialist. So the idea is to make it accessible to people who have
an education in psychology, in counseling and psychotherapy, but not necessarily want to become a family therapist, but you have some skills that you can use when you see a family rather than being completely lost when you have more than one client in the room, I think. So we try to do that, yes, to make it accessible and not just for the family therapist. それで今のそのベルタンダ博士のコメントで、私の方から質問したいのは、イタリアでその精神病院を廃止して、それに代わるその人材養成として、必ずしもファミリーセラピースペシャリストじゃなくて、広くファミリーセラピーやシステミックな発想を多くの実践家が身につけるために、その訓練のシステム、養成、この辺が今日本に必要とされているので、イタリアではどういう形でその研修トレーニングっていうのをイタリア全土に展開したのか、ここが日本には全く知られてないんです。家族療法じゃなくて、その養成研修がどういうふうにうまく展開できたのか、全国規模あるいは都市ごとにっていう、そこのちょっとエッセンスのところっていうかな、全部は難しいんだけど、どういうポリシーが展開されて、イタリア全土に広がったのか、そこを知りたい。で、今日全部無理ですけども、このミーティングではぜひそこのところを聞いておいて、これをこの子育て合同の支援講座の中で私は紹介をします。Professor Kameguchi has an important question. He will use this answer in this event. His question is this: 40 years ago, Italian government closed mental hospital in Italy. You said it started mess. But how after that developed to training? How people, how organize this, provide education, training people? That's he wanted the Professor Kameguchi to know this system, how start and how worked, how developed. So the idea was to substitute for, instead of psychiatric hospitals, you had small psychiatric wards in the general hospitals. And there, you had inmates, people coming in, but of course they could stay for a brief period. So the great burden of care for psychiatric patients was within the community. And so they created community centers. But in community centers, they put psychiatrists and nurses and psychologists who had worked in mental hospitals. And as you know, the environment of the mental hospital is very different from the environment of the community center, because what happens is in the community center you get people from their homes rather than people that are inmates, and so you have to develop a dialogue with the families. That was necessary, and at that point they established training in different kind of psychotherapies. Before that, we had very little psychotherapy in Italy at all. And so you had the different ways of doing therapy. And one was systemic therapy. And a lot of the people working in community mental health went into systemic therapy. Of course, there were people who or in psychoanalytical therapy, there was a lot of psychoanalytical therapy, but the systemic movement became relevant because it answered this necessity. After a while, it was necessary for people who worked in a mental health center to have some specialization in psychotherapy, and one of those was the specialization in systemic therapy. You don't have a specialization in family therapy because in Italy, politically speaking, it was important that any psychotherapist could be able to do therapy in different settings. So individual, family, group, etc. But the fact was that, of course, if you get systemic training, you were more equipped to deal, for example, with families. So that's why, and this remains
to this day. So a lot of young professionals who want to work in community mental health come to systemic training. So actually, the answer was to implement more and more training that before that was unheard of, because usually psychiatrists were just interested in giving medication, and psychologists in mental hospital, they gave tests, and that was it, you know. Whereas now you have to take charge of you know, in any kind of work that you do in mental health, you have to deal with families. Yesterday I was supervising, you know, the team in a community, in a therapeutic community, dealing with people with chronic mental illness. So you think, but in that community, you have to create, because the time in the therapeutic community, in the rehabilitation, is limited. So you have to deal with the family in order to put the person back in their family environment. And so even if they have no formal training in systemic therapy, they use a lot because they are, you know, community workers rather than psychiatrists. They use a lot our supervision in order to understand how to deal with the family. 今のでよく分かって、大体そうかなと思ってたので、さらにですね、今私が知りたいのは、そのトレーニングプログラムの中身、コンテンツ、これがCBT だとか、精神分析だとか、いわゆるクライアントセンター、ロージェリアンのいわゆるカウンセリングの、日本でほとんどそこの3つに限定されて、システミックアプローチと、それからファミリーセラピーはあまりにも専門的と、敷居が高くて、ほとんどできないということになっているので、指導者が教えられないと、教えられる、指導者の養成が必要なんだけど、この部分の工夫はイタリアでできているわけです。ですから、状況は全体には変わらないと思うんだけども、そのシステミックアプローチ、ファミリーセラピューティックアプローチを、この既存の CBT だとか、クライアントセンタード、それからサイコアナリティックに並べて、ちゃんと必須要件として入れていく工夫が我々しなきゃいけない。で、日本には見えない壁が実はあるんですね。多分これは文化的な壁だと思うんだけど、これを何とかして突破しなきゃいけない。で、突破する、知恵をね、ベルタンの博士にちょっと貸してほしいなと。で、そのためには、この辺が多分、ポイントになるというのを、そのまま日本で使えないと思うんだけど、ヒントになるものがあると思うので、具体的なトレーニングプログラムの中身は分からないと多分紹介もできないので、この本はもう実例があります、結果ね。で、今知りたいのは、日本の実践家が使えそうな、そして訓練要請にできそうな、そのプログラム、トレーニングプログラムのエッセンスのところが分かると、多分それを、技術翻訳をしますので、そこの素材が今、私は知りたいということです。His other question is, in Japan, there's also training program that the three giant group. One is a psychotherapist, and it's analytical. And client-centered approach, and CBT, and these are three giants. And in Japan, maybe reason of some culture, there's a wall. It's difficult to put other approach. For example, intention of Professor Kameguchi is he won't put their systemic approach. He's trying that, but to do that, he wants to know what kind of training you gave in Italy, systemic. So he want to know essence or basic policy of systemic approach, which you can apply for trainer. Well, you know, the training in Italy is regulated. All
training in psychotherapy is regulated by the state. So it means that all approaches have to give the same kind of basic training. And the training in psychotherapy is for everybody a 4-year course. Independent, it can be for psychiatrists, it can be for psychologists, but they all have to go to this 4-year course. In the 4-year course, you get both the basics of psychotherapy at large, so the main approaches, the common factors of psychotherapy, and at the same time, in different trainings, you get the specific of your training. So we have to teach, psychopathology. We have to teach in our course, because most courses. Whereas all the university training is public, so it's given mostly by public universities or private university, but is done in university. Psychotherapy courses traditionally are private, but so every school has to apply directly to the ministry and have the course acknowledged by the ministry. At that point, every school can release a diploma that has the same value of a university diploma. So actually, it's exactly the equivalent, and this means that we have a lot of possibility of developing our own approach, provided that it stays in the main guidelines of the ministry. But there is some flexibility, so you can add more of our approach, you can add more of family therapy skills, but the person should be able to do individual therapy too. So we developed the possibility of giving individual therapy with a systemic focus rather than, so actually we can say our trainees, after 4 years, they go out and they are able to function for example, in an individual setting. So if they receive individuals, they are able to treat them using a systemic model. But of course, if they receive a family, they can work very well with the family, in my opinion, better than other approaches, of course. But that's just my bias. And the 4-year course means that you have to give approximately between 300 and 400 hours of training in the year, plus 150 hours of practical work in some specific center or hospital where you practice what you learn in the school. And of course, you have everything that must be certified. You have exams at the end of every year, so it's very university-like. And at the end, you have to discuss a doctoral thesis in order to get your qualification. And usually there are a lot of schools with few students, rather than having big schools with a lot of students, in the sense that every course must be no bigger than 20 students. So if you have 21, that's blocked. So it means that you have to have small courses, because the idea is that you have trained people practically, and you can't make practical training if you have 200 people in the room. So I think it's so this means that you have several small schools, and big schools have several places where they do therapy. So you have a lot of very focused training. Okay. Just one thing. So actually, development of schools in a way, from a certain standpoint, follows the market. Since there are requests for therapists of a certain kind, you can apply, create your school, and if it works, you stay in business. If your approach is not interesting anymore, simply at a certain point you close the school, and you will be other approaches that work better. So this, this means that you don't have your training for granted, and you have to think a lot what training is good for people in this specific moment, in this specific time. And so you have to change some parts of your training. For example, new problems in young people, we have to create part of the training over these new problems that are emerging and weren't there 10 years ago, for example.
in all the problems with, internet addiction, gaming addiction, all this stuff. You have to deal with that and to deal with that in a family-based way. So you have to create new parts of your training every time. And of course, this means that every time you have to apply to change your program, but that's easy to do. I have a question. State help financially this school? No. Uh-huh. So no. There are some schools that are funded by the states, but they're very few. So actually, the students have to pay for their training. Actually, the students are already, they have a degree, so they have at least the equivalent of an MA American degree. So it means they can support themselves and come to the school. And this means that we have to be very careful from a practical point of view to concentrate a lot of the lesson, in the Fridays or Saturdays, meaning that people can work and then access the school, because otherwise they could not. So state give guidance to each school, and each school should make money their own idea. Yes, that's the idea. So it's a kind of free market thing that's very different from our university organization, where most universities in Italy are paid by the state and they maintain not a low fee as it was in the past. When I went to the university, it was more or less free, and today is not. But you can go to private university that cost a lot, or to very good, in my opinion, state university that cost not much. Say that. Is anybody checking this quality of school? Yes, we have. We have every year to submit a report when we report the results of the training, and you have inspections sometime that come and check whether everything is done according to the rules. Okay. この出版自体はとにかく、イタリアでの最善のその実践の理論と事例の場面提供が本によって日本語で提供できる。でその次のステップを今話を要請をして、教材が欲しいと思う。でそれはおそらく DVD の教材で文字ではなくて映像、音、実際の場面でピックアップして少し覗き見る必要が日本の実践家に必要だと、ね。どうやればいいか、doing のところ。でそのためには例えばYouTube でイタリアでのその実践の様子を少し5分とか10分でこういうことをやってるっていうのは、イタリア語では作られてるかもしれないけど、やっぱりちょっとそのイタリア語できるのはほとんどいないので、英語版の DVD 教材、訓練内容を紹介したようなものがもしあれば、5分とか10分短いものでもこんなふうにそのトレーニングをやりますよと。で別にファミリーセラピストだけじゃなくて、基本的に家族支援の場合にこういうことがやっぱりスキルとして役に立つと。つまりリスキリングの習得の教材が提供されると関心を持つので、じゃあ本も読もうとか論文読もうとかいう形になって、いきなり本からは入れないかもしれない。本は読んでもどうしていいかわからないということになるので、視聴覚教材のやはり入手っていうか日本語向けに我々が準備した尋ねてみてください。はい。So, Professor Kameguchi, Idea for Future. Now, book will be published, so Japanese reader can know theory and cases. And next step is, okay, I understand somehow Italian way. I want practical that. I want to do training that. In that case, maybe he's interested in other material like a DVD or YouTube. Not just for family therapist in general. For licensed psychologist, if he can find some material to introduce Japanese reader,
it will be very useful. That's his idea. Do you have any idea? So you need, but you will need material in practical stuff in English or in Italian too can be used. English is easier. I imagine that, yes. So okay, I have to check what we have, because we do a lot of things. When I do training abroad, I do a lot of things live rather than recorded. Yeah. So, but you know, maybe one thing that I can do is maybe to record some sessions or to or and that of course it would be easier to do with sessions in Italian. Well, I can think about that, or maybe we could even do some role play in English. Yes, role play sessions. Yeah, that's great. You know. で私自身は自分のファミリーセラピーのセッションをこの40年近く実際に記録をして編集をして日本のクライアント、日本の家族にやってるんですが、これを見せることができない。なぜならプライバシーの問題があって私はそれを抑制して見せていません。で本当はそれ見せれば日本でこうやれるっていうんだけど、実際のでここにやっぱり壁があるので、迂回をしてやっぱりイタリアでイタリア語なり英語でロールプレイでこうやるんですよというのを、生々しく見るとそれで効果があって、精神病院なくてもこうやれると。で別に家族療法科じゃなくてもそれやってますねとチームでというふうなのを見るとですね、私が準備しているものを見てもいいのかと。その壁が見えない壁が壊せる、外圧によっていきなり私が見せるわけいかないんです。見せたいけど見せないように私はしてる。見せることは非常にリスキーなので、私が攻撃をされる、つまりプライバシーを守らない実践家だというレッテルを貼られるのが非常に目に見えてるんです。誤解も含めて。クライアントからプライバシーの許可を得ていてもそれは多分ダメだと思うんですね。なぜなら顔も出るし、実際に喋ってリアルなので、だからここの壁をどうにかしてやりくりたい。でそれはやっぱりイタリアの場面で、洋画を我々が輸入すると同じようにやれば親近感が湧いてくる。こういう発想なんですよね。Also, Professor Kameguchi has a lot of record for 40 years. He had a lot of video about that. But in Japan, if Japanese family therapists start to open this type of image, it's risky because a lot of other people might say you break confidentiality. In that sense, if we can use this image of Italian image, much more easier. But for food training therapy, this visual information actually help a lot, not from the book. Yes, yes. Actually if it's in Italian, we have a lot of stuff. In English, it happens only when we in other places, of course, because in Italy you do therapy in Italian. And if in that case, I have to check, by the way, the possibility of, because they gave me the recording for my own record, but I have to check whether I can use them publicly, because it's the same confidentiality. So our Italian family, when we do a recording session, they agree to the session to be used for training purpose, and they sign it down. So I can have the signed statement that I can use it. For the other things that I did, I have
I have to check. I think the possibility of role play something could be something to explore, because that would make things much easier, because you have no confidentiality issue at all. You maybe start from a actual case and you have it. Well, let me think about that, and I will see what material I can give you in some time if you are not in a hurry. So, but you need that just after the event, probably. You begin to have people interested in that, and by that time we will come with something, definitely. Thank you. 今の話で翻訳に関しては多分もう8月9月に完了できると、我々のそのミッションね、この翻訳に関しては。でその次の今ちょっと前出しでアイデアを出して、それは本の反則も含めて、ですが、やはり今要請をしてお願いしたので、何かしらの素材があれば我々もそれを日本でじゃあそれをどういうふうに伝えるかということも考えられて、次のステップになるので、この辺は少し次回のこのミーティングまでに準備をしてもらえれば、我々でこの翻訳の方の仕事を関係させますので、平井さんと一緒に。でこれはもうこの5月6月で仕上げるっていう、こう山場に来ましたから、先ほど見せたように、ドラフトも目の前に置いて作業、平井さんと一緒にやってますので、大体その長丁場で30年近くかかってるけど、ちょうど30年ですね。初版が1993年出版ですから、今年が2023年、ちょうど30年か。それだけの年月の厚みをこの日医で、今までは並行だったけど、ここの数年でね、一緒に、今日は特に平井さんも入ってもらって、それからこの場自体も認定協会の会議室を私が借りれるように、段取りを数十年かけて準備をして、ようやくそれが結実しつつありますので、幸いです。今日この4人でしかもコロナのせいでこの Zoom が実は加速されたような、そうじゃなかったらこれできなかったと思うので、だからこれはファミリーセラピー、システミックアプローチ一つのポイントで、逆境クライシスをチャンスに変えるっていうの、これが我々のサイキアトリーもそうだし、サイコロジーもそうです。やっぱりピンチをチャンスに変えると。でこれはイタリアも日本も私は同じだと思っているので、ぜひ共同作業をお願いしたいというふうに思います。ちょっと一言だけ伝えてください。簡単に。Yeah, this is, we had this pandemic difficult period. And we suffered a lot, but we are as a systemic approach, the crisis could be always also opportunity. For example, this Zoom, communication. Oh, yes. Yeah. Thanks for Corona. And this year is after first published in Italy, today, this year is 30 years, a memorial years. So it might mean something. We will know maybe later. Anyway, our first mission, publish Japanese edition, will close very soon this summer. We can achievement. Yes. But based on this, our experience, Professor Kameguchi have already next idea. So exchanging this information of training, how we can develop each other, our world. So that he wanted announced now. Okay. So that will be the next step, and we will work on that. How to develop training, how to use what we have learned in Italy in order to help Japanese colleague to get trained. Yeah. I will research some technology stuff automatically, how I can make automatically subtitle, or how I can do automatically translate. I will learn that.
Oh, I see. Okay, okay. And one thing that I thought that I don't remember all the time, but we have some sessions in Italian that we had transcribed by some trainees for their thesis, and so I can give a complete transcription of the session that is useful because if you know how it is with live audio. If you try to put automatic subtitle in a live audio in a family therapy room, usually you get something that is not very reliable. But we have the Italian transcript of everything, so that could be useful if we want to use some part of that. I'll work on that anyway. Okay. It's great. So are we getting a date for a new meeting? Yeah. Okay, I get my diary. Just a second. Yes. 今日が20日なので、6月林さんの方からなんかコメントはなかったですか？あ、ちょっといいですか？どうぞ。先ほど want to say something. 先ほどのお話からイタリアのメンタルヘルスのためのシステムはだいぶ長年かけて今できてるっていうことなんですけど、それちょっと今回の本の前書きとかって触れますか？もうすでに亀口先生からいただいてますけど、今の前書きだと、この本のことについてだけ、その経緯だけが説明されてるんですけど、イタリアでのトレーニングの仕方とか、あと実際に、全く触れてないですね、今のイタリアのシステムについて。だからそのあたりをちょっと紹介するようなページを割いてもいいのかなと今お話を伺ってと思ったんですけど。Miss Hirai suggest one thing. We don't know Italian training system or Italian small history of mental health, like 40 years ago closed and how changed. 何ページぐらいイメージとして？概要が分かる程度で、今もうすでにかなりのページ数になるので、数ページ増えたところでそんなにボリュームが変わるようなことはないですね。If Professor Bernardo can make summary of introduce a characteristic of Italian system to mental support, she might put in the book. Okay. That's a good idea. Well, yes. So you need it fast, I imagine, very soon. 多分今僕は漢訳者のそのコメント、日本語訳の文と英語もつけて、あれはもうはしょっていいので、それからもう一つは補足の文があるから、多分4ページぐらいは今減らせるんですよ。だから少なくとも4ページは本のじゃなくて、今のイタリアのその訓練のエッセンスみたいな、ポリシーみたいなことを短く紹介すると、そうやって実践家がこういう事例をやってるんだなということが分かるので、4ページか5ページぐらいの分量でそこのイントロみたいなことを付け加えてもらうととても助かりますね。それはちょっと伝えてください。Professor Kameguchi said from 4 or 5 pages, including history and explain present system. Okay. How Italian people doing that. Okay, can be done. I think I have written a brief chapter some time ago for a book on family therapy around the world, so I just have to synthesize that in 5 pages, and I think it was easy. How much time have I got? When is it needed? Give me a date. 6月中にいただければ。Until end of the June. At the end of June can be done. Yes. Okay. That's great. By the end of June, I can make it. Okay.
でそうすると、今本書に紹介されている事例の読み方も多分見方が変わってくると思うので、こういう訓練を受けて、こういうシステムの中でこういう発想が出てことがされてるんだっていうことが事前に分かると、多分読み手の受け取り方が少し変わってくると思うので、一つ言いますね、平井先生。イタリアではみんなチームでやるんですか？基本。She thinks this is very important, reading this information, and in the case, in the book, they have more understanding. This trainer, people in the book say trainer, what kind of trainer training they got, and they say team, what mean team? So the more can provide background of this book. And she asked the question, what's a team? Why team? What mean team? In the book, written a lot of time, team. 日本だと1対1、セラピストは1人でやるというのが固定しているので、チームということ自体がまだ日本では、クリニカルサイコロジストもほとんどみんな1人でやる、1人職なんですね。だから1人職はだからチームっていうのは全然入ってないんです。これが大きな一番。For example, we are used to think individual therapy. So, if people lead a team, what kind of team? What kind of team? What? Okay, so I have to put that into the summary too. Why was developed, or how was developed the idea of the therapeutic team rather than the individual therapist? Yes, you're right. We took that for granted because for our audience, both in Italy but also in the UK, it was taken for granted that people buying that book would know what the therapeutic team is. But of course, if you go to a different audience, probably okay. I will put also the organization, the mental health organization, and the organization of training, and the organization of clinical work for systemic therapists. So I try to sketch it very, very briefly. Try to be as complete as I can. Yeah. Okay. I'm surprised. With Ms. Hirai, quality of our conversation increased a lot. Yes. It's growing. じゃあ、ごめんなさい、一ついいですか？メンタルヘルスセンターでは必ずチームなんですか、全員。In the community center でいいですよね。コミュニティセンターですね。The community center always set up this team approach or individual? Well, it depends. It depends. They have some freedom in organizing. So in the community center, you always have a team with different professionals, but not necessarily they work as a therapeutic team. So you have several professionals, and they can work each individually on his or her own area, or they can be joined in a team. So it depends. It depends whether they use the systemic idea as the organizing principle of the center or not. If they don't, you can still do systemic therapy, but you have to do it on your own. Whereas if it's accepted as organizational principle, then you can create a proper therapeutic team within the. 結果的に言うと、いろんなタイプがあるということなんです。例えば多職種連携みたいなのでシステミックを使う場合もあるし、本当の家族療法みたいにセラピストが集まったチームもあるし、一人でやるときもちょっとシステミックにアプローチするっていうのもあるので、それはいっぱいだということですね。Other question. 常にチームだと教育的にも経験を積むとか、お互いを見合うっていうのができてるんだろうなというふうに思ったので、必ずなのかなと思ったんですけど、ケースによっていろいろなんですね。そういうことですね。はい。So maybe it's necessary education as a team, right? How
corporate. It's necessary some guideline. Yes, yes, but we, we train our trainees using training groups. So actually, our trainees are always training groups. What they do during the training is, for example, to see families live. And so we have one of the trainees seeing the family and the other seeing the work behind the one-way mirror. And then we have team discussions. So they learn to work in team directly during their training. And actually, a lot of our trainees sometimes say that when they have to go to work on their own, they miss the other members of the team. で先生の学校のところだと、チームでそのマジックミラーの裏だとか、そういうふうにいつもトレーニングついて、で外に行くと急に個人療法になって、なんで俺一人だよみたいな、逆のケースもあるそうです。So yesterday I had this supervision, and there was this Chinese. She's a young psychologist and just beginning to work properly. And she said, when I work in my therapy room, I miss all the voices of my colleagues giving suggestions and so on. And so then I have to imagine what they could tell me. Oh, yeah. その昨日トレーニングした若い女の子はファミリーセラピーのセッティングでやってるといろいろアドバイスが耳に入るそうなんです。こうしろああしろで今彼女一人で働いてるのでそういう人がいないので一人でもやりながらなんか声が聞こえてくるんですってああしなさいこうしなさいそれをやってますってその辺が日本の心理臨床家臨床心理士には使えるので。それはこの本の紹介をきっかけで、やっていきたいということです。今日平井さんが関心を持ってとにかくピックアップしてくれたので代表みたいなもんですね。やっぱりそういう人がいないとあれは見えない読者に作ってるので実感ができました。じゃあ日程の方の候補としては7月初めかな今までの店舗から7月中にはやりたいなと思いますが、7月のfirst part of July 例えば、7月の22日だとか29日だここの会議室が使えるかどうかというのもあるので、複数の候補が必要になりますが、とりあえず7月の22日あたりはどうでしょうか。How about 22 July? 22th. No, I'm not in Italy on the 22. I'm leaving. Can't we do the 15? 15 available. Possible. 15. For me, it's possible. Yes, if you can. 何日が大丈夫？15日は大丈夫だ。こちらも、ちょうどここで会議を私が委員長で、やりますので、それが4時には終わるので、ちょうどその後15日は OK、大丈夫。5時、6時で。はい。Let's decide、15th July, same time. Okay. Same time. Yeah, same time, same setting. Same time, same setting. Okay. 平井さんはいかがでしょう大丈夫です。いや、なんかノンバーバルで何かありましたよ。一部でもいいですよ。前半だけでも。こんな感じで子供がわさわさしてる。全然もう今日大丈夫だったので、我々それ了解してますので。We are family therapists, so we accept family situation. Why not? 入ってもらうと多分いいですね。オーディエンスの代表で。じゃあ、次回7月15日、15th July, Saturday evening. Okay. Yes. And from we send them we send invitation of Zoom, right? Okay. So you send the link this time. Okay. Yes. I'll use the link as I did today. Okay. Yes. Okay. Okay. So thank you very much.
Thank you. Bye bye. Thank you. Bye bye. ありがとうございました。 Bye. Bye. どうもありがとうございました。ありがとうございました。またよろしくお願いします。お子さんのお名前何でしたっけ？きひろです。希望の木に明るいできひろと言います。きひろ。ありがとうございました。はい、もう一人、あお姉ちゃん。あなたは誰ですか？あ、上の子です。名前何ですか？しおり。しおり。志に平和。平和の和と書いてしおりです。ひよりさんはおいくつですか7歳。 7。 7歳。小学校？小学校2年生です。あ、小学校2年生か。兄弟2人ですか？うん。ね、ママ怖いですか？何？ママ怖いって。わかんない。わかんない。すいません。じゃあ、ありがとうございました。またよろしくお願いします。よろしくどうぞ。失礼します。はい、失礼します。